Dwi'n credu bod o Cynan i Calzaghe yn crynhoi yr ystod eang o bortreadau mae David wedi peintio dros y blynyddoedd. A gyda bob un, mae yna rhyw stori hyfryd, difyr a donio. Efo Cynan, David yn cael gwahoddiad i'w difo ac cyrraedd ar ddiwrnod. Ar y diwrnod oedd Cynan a'r Mrs Jones, yr ail Mrs Jones yn dod nôl o'i mis Mel ac David yn cael gwahoddiad i fewn i'r tŷ ac yn cael cynnig diod o'r cocktail cabinet oedd efo Cynan yn y gornel ac ffwrdd â nhw ar y gwaith a Mrs Jones yn esgusodi yn mynd i'r gegin i baratoi dipyn o fwyd ac David yn hapus iawn, bob dim yn mynd yn gret a peth nesaf Mrs Jones yn rhedeg i fewn i'r ystafell wedi upsetio'n lan. Dwi wedi llosgi'r cinio, Y cinio cyntaf i mi goginio i Cynan. Dwi wedi llosgu cinio Cynan. A David wedyn wrth gwrs yn poeni dipyn bach ac yn teimlo falle'n dyma'r amser gorau i ddeud, wel diolch yn fawr iawn, mi ddoi nôl rhywbryd arall. A'r un peth i ryw raddau fo Calzaghe, David yn cael gwahoddiad gan ffrind iddo fo, yn digwydd bod yn ffrind i'r teulu Calzaghe hefyd. Mae'n cael gwahoddiad i fynd i'r gampfa yn Rhe Celyn, yn cyrraedd, yn cerdded i mewn, a Calzaghe yn syth yn ei weld o ac yn mynd, wedi hwn, be mae hwn isio? Diolch yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen, ac wrth David ddim yn ymwybodol ar y pryd, ond dyna oedd gornest ola Calzaghe yn erbyn Roy Jones Jr. yn Efrog Newydd. David yn gallu teimlo y tyndra'r nerfusrwydd oedd yna Calzaghe yn mynd, pam mae hwn yma? A'r gwrthynheddig yn esbonio, mae'n mynd i peintio chi portread, mae'n artist enwog, mae'n mynd i roi chi ar ganfas. Roi fi ar ganfas, roi fi ar ganfas. A fel na oedd i ryw raddau gyda'r holl beth, ond mi nath o ymlacio dipyn ac rhaid mi gyfadda, mae'r llun yna, darlun yna, portread o Calzaghe yn un o hoff portreadau i gan David Griffiths. Barry John yn cerdded i fewn yn hollol hamddenol, a dyna'n union be o David isio, a mi nath o'r portread yna'n gyflym iawn, ac mae o'n dweud, dyna un o'i hoff portreadau oedd, yr un o Barry John, oherwydd mae o'n dweud, yna rhywbeth onest am y llun yma, gerddodd o i fewn, a mi newidion ni dipyn bach, ond Barry yn oed jacket, blazer, dros i ysgwydd, ac o David eisiau cyfleu Barry John y maes chwarae, oedd yn wastad yn edrych wedi ymlacio ac yn hamddenol, a dwi'n meddwl bod ydi llwyddo'n arbennig o dda fod llun yna. Mi gafodd David ei eni 1939, dechrau'r ail ryfel byd, i fam a'i dad, Fred a Muriel yn ymwneud â bywyd Cymreig, Lerpwl yn fawr iawn, y capal, perfformio mewn dramau, ond ar ôl rhyw flwyddyn neu ddwy, Fred o'n yn gweithio yn y banc yn penderfynu, a nid Lerpwl oedd y lle gorau i fagu dau o blant, David a'i chwaer Mary, sydd rhyw 4 blynedd yn hŷn na fo, a symud i Bwllheli. Fred yn cael swydd yn Banc y Midland, Bwllheli, a'r teulu yn symud yna. Nid yn syth, symud i Gaernarfon ar y cychwyn i aros yn hyd taid David, a mae hyn yn ddiddorol. Taid David yn anffodus gŵr busnes yn Lerpwl, ond fu farw chydig flynyddoedd cyn i David cael ei eni, felly nain oedd yn byw yn y tŷ yma, ac mi roedd taid David, Griffith Robert Griffiths, yn dipyn o artist amateur ei hun, yn un arbennig o dda. Mae gotread o Gladstone yn y llyfrgell genedlaethol oedd yn arddangos yn oriela
yn Lerpwl hefyd, ac mae David yn aml yn sôn wrth i fod wedi cyfarfod i dau, dwi'n gwybod beth sa fo'n wneud o'i bortreadau fo. Wedyn symud, fel dwi'n dweud, i Bwllen, pan oedd Fred wedi ffeindio tŷ addas yna a cael bywyd hynod o ddiddorol. Bob dydd yn antur yn ôl David yn y cyfnod yna. A dwi'n credu bod cael y cipolwg yma o bywyd Pwllheli yn y 40au a'r 50au yn ddiddorol iawn. Mi ath David i ysgol gynradd Troed yr Allt, ac mae'r straeon am y cyfnod yna'n ddiddorol iawn. Mae un wers byth gofiadwy, gwers barddoniaeth y Saesneg fel mae'n digwydd. Walter Scott a'r darn oedd Young Lochyn Far has come out of the West. Ac un o'r plant yn y dosbarth yn dechrau sibrwd bod young mochyn bach has come out of his vest. A dosbarth i gyd yn chwerthin a'r peth nesaf wrth gwrs, dyna lle oedden nhw i gyd yn ciwio i fyny gyda'i llaw o'i blaenau nhw am y gansen. Yn yr ysgol ramadeg gyda chymorth yr athro celf Ellis Gwyn, a dechreuodd y gwir ddiddordeb. Ond hyd yn oed pryd hynny, mi ro'n un adag i fam o'n mynd i'r ysgol, ddim yn teimlo bod o'n cael y gefnogaeth oedd o ei angen yn ei faes dewisiedig fel petai. Ac Ellis Gwyn yn dweud, wel, mae'n ei ofn, Mrs Griffiths, yr unig beth mae'n neud ydy rhyw dynnu lluniau o gymeriadau cartoons. Ac di hynny ddim dal gwbl. Ond ar ôl hynny, mi nath Ellis Gwyn wedi bach fwy o ddiddordeb yna fo a gweld bod yn sicr bod na dalent arbennig iawn yna. Mi nath y meddyg ar un o'i ymweliadau'r tîm, mi oedd o'n ffrind teulu hefyd. Dweud, o David, dim ond un lle sydd i chi fynd, a lle yna, wrth gwrs, ydy ysgol enwog y Sled yn Llundain. Mae David dweud hyn wrth Ellis Gwyn. Ellis Gwyn dweud, na, dim ond plant o ysgolion Bonner, Eton a Harrow sy'n mynd i'r lle yna. Da, dwi ddim yn meddwl. Ond y David yn benderfynol, nath anfon portffolio. A'r peth nesaf glywed oedd llythyr i wahodd o am gyfweliad i ysgol gelfenwog y Sled. Erbyn hyn, mae David, dwi'n meddwl, yn hapusach yn creu ac yn peintio portreadau o bobl mae o'n nabod, cymeriadau lleol. Dwi'n hoff iawn o rhain. Mae yna un o Clive, y dyn golchi ffenestri. Ac sa rhywun yn gofyn i mi pryd ydy fy hoff ddarlun i gan David Griffiths, swn i'n dweud, Derrick y Fframiwr. Dwi'n meddwl bod y llun yna yn arbennig iawn. Ac yn debyg iawn i cyffin o pawb, wrth gwrs, gwybod bod o'n artist portreadau yn ogystal a tirluniau arbennig iawn, ond dwi'n meddwl gwaith gorau cyffin o safon portreadau, ydy'r portreadau o'r ffarmwr, o'r bigail, o Mrs Rowlands, o Miss Parry, y cymeriadau. Pan mae rhywun yn galw yn hyd, David, maen nhw'n cael gwahoddiad i'r stafell ffrynt, ac yn aml iawn maen nhw'n edrych o gwmpas. Dim ond dau o portreadau David sydd ar y wal, dau ohonyn nhw. Pan dweud, pwy ydy'r rhain, da ni'n abod nhw, wel, yr holl fawrion, da chi wedi peintio dros y blynyddoedd, ac yn syth, wrth gwrs, mae'n dweud Fred a Muriel, fy mam, a'n had. Ac maen nhw yna, dwi'n credu bod hynny'n arwyddocaol iawn. Dwi'n credu bod hynny'n cyfleu yn sicr y fagwraeth hapus a plentyndod hynod o bleserus gafodd o ym Mhwllheli.